Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Miyerkules, petsa 18 na, kan bulan, kan Agosto, taong 2021. Kami ang sa indong regular na makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Ako man po, ang sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez. Masiram na hapon mga kababayan na Bicolanos, Bicolanas, sa inmang kamong partikan Kabikulan or sa inmang kamong partikan World o Kinaaban. Ayan mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Oras Oras mismo. Maray na pagkahapon, ang daw kita ngunyanin Miyerkules partner. Welcome sa tuwing mga parantabay, nadadaw kita live sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Oragon Birac, Catanduanes. Mainito na pagkahapon partner, pero nakasubaybayan sa tuyang mga kababayan sa Facebook page kan Action Ko Center, Facebook page kan Ako Bicol, Facebook page ni Congressman Saldico, Facebook page kan Action Ko Online TV. Kaya pwede ka mong magpa-shoutout, pwede ka mong mag-comments, magpaabot kan sa indong mga reaksyon, opinion, pati naman kan sa indong mga inagrangay or mga impormasyon na gustong ipaabot. Digdi po sa programang Tabang Ora mismo. Siyempre, partner, pati yung tamunaan mga nag-celebrar kan sa indang kompleanyong niya na pagkaldaw. Happy, happy, happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! To you! Happy birthday! Happy birthday! Ayan, happy birthday, Tabi! Siyempre, shoutout kita, partner, sa satuya mga parandalan mo niyan over live Facebook. Kita nin 1,555 viewers. Siyempre, partner, duman sa may mga birthday or may mga okasyon, dahil hanggang din do paglingawan, pirming inot ang mahal na Diyos. Ayan, pangduwa na sana kami ni partner. Oh, mainiton po ang pagkahapon, pero may nauulinigan ako, partner. Ano ito, partner? Pero may daradya na ang pasalubong si Kwan. Si Aimee. Aimee, may dara sa imo partner na triangle. Dahil man kita nagduman sa Kuyan, sa Pudkaini, Saan nga nito? Taplakon. Taplakon. Yan. May dara dyan na pinuso, partner. Ay, purting maray. Triangle. Uy, partner, next time, bago kan kwanta, special ang guest ta itong mga pingangaranan ni Sisa ito.
So mga pingangaranan ninda. Mahal ito, partner. Yun naman ang gesta digdi sa Oo. programa. Day- Para si Bus Nico, Ganahan permi. medyo pwedeng magbalik na sa pakikipagpustahan. Alpa ka na naman! Ay, partner, mainit ang sa tuyang urulay mo niyan. Taduman, partner, Ay, mainit sa... talaga. Mainit talaga, maski dyan sa luwas. Grabing init. Oo, pero partner, duman partner sa Afghanistan. Ay, nailing mo ito. So, nagkurulombitay sa C-130. Yes. Na oo. nahulog. Ginakudso sa diri ninda duman sa Tapos C-130. hanggang mo yan, nahulog. partner, padagos pa an... Ano naman, Actually, sabog kan mga... Day man pala, partner. Base duman sa interview sa presidente kan mga Pilipinos na yaon duman. Day nang gyera duman, partner. Pero partner, Kasi- sa mga mines, ano ito, mga... So mga landmine. Landmine. Kasi palang partner, totalmente, talagang pati sa mga police station, ang nagkokontrol ng ngunyan, Taliban. Taliban, oo. Ang bilog na gobyerno, Taliban. So, dahil mang resistance nang nangyari, taso presidente nga ni Ininda naglayas na, ang rason man kan presidente ninda naglayas na siya para dahil nang Dahil nang karibukan ngayon. Dahil nang magbuwis Pero ng kung buhay. magigirumduman mo, partner, way back, si Bin Laden pa kato ang nagpuon kang kariribukan Al-Qaeda. dyan. Al-Qaeda. Tapos, Ining Al-Qaeda, naging kagrupo ini kan Taliban. pero partner, makairak ang mga civilian duman sa Afghanistan. Ay, paano? Ang nangyari kay partner, may mga ipigpapautob na mga prosedimento ang mga Taliban na day man uyon kan ibang mga Afghans. Totoo yan. Kumbaga, may mga batas, may mga pinaiiral na panuntunan ang Talibans Nadaingan ni... na day man uyon kan ibang Afghans. Correct. Oo. Pero ilun mo, partner, ang nangyari duman. So, igwa kita, partner. Pero Aramon yung ta, nga nabigla ako pag kuwan mo na, igwa pa lang dumang mga Bicolano. aramon ta, partner, sa paagi kan OWA Bicol, kung igwa kita mga kababayan ng mga OFW, na yaon duman, partner, apektado kay niyong nangyari, nakariribukan duman, partner. Nasa ibong na linya, ang pamayokan Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol, partner. Dahil iba si Director Henry Miraflor. Makakasabay tango niyan sa ibong na linya. Maray na pagkahapon, tabi, Director. Yes, mga napagkahapon man tabi, Action Remy, Ayan. asinan sa imong gwapitong partner sa ngunya na hapon. Ayan. Si RD, Pating aram ko Mr. tabi. Siram. Aram ko, RD, nangungugto ka pa sa nangunyan, tanatapos pa sa naan sa imong half day na trabaho. Igwa na naman pagkahapon, pero salamat at tinawan mo kami in oras na makaulay mi tabi kang ngunyan. RD, maabot lang tabi kami. Enot po, nasa muya pong gustong maihapot, maikonfirma, ini tabi na mga, may Bicolano ba na mga apektado duman tabi sa kariribukan sa Afghanistan? Yes, kung babasehan tan sa tuyang record, as of today, August 18, igwa po kita kit 24 na mga Bicolano OFWs na yaon duman sa Afghanistan. So, kung babasehan tayo ng record na ini, as of today, siyerto, siguro apektado po ini, yaon pa po ini, duman sa Afghanistan. Opo. So 29 ang kumpirmadong Bicolano na mga OFW niya ang tabi sa Afghanistan. So kung sa tabi I-correct ko po yan na 49. 29 po, 29. 24. 24. As of this very moment, ang record ang mga Bicolano OFWs na yaon duman stands at 24 OFWs. So sala po ito ng mga nagluluwas na 49. So as of the records po kan sa inyong opisina, 24 ang mga Bicolanong OFW niya ang dumun sa Afghanistan. Yes, opo. 20 na lalaki, 4 na babae. Opo. So ano tabi ang pigiging mo, RD, kan na Ano ang opisina? trabaho kan mga Bicolanong iniduman? O sige, dyan muna kita. Ano ang mga trabaho kan mga Bicolanong initabi duman sa Afghanistan? Ang normal na trabaho kay ni na mga yaon sa Afghanistan, di ba may mga military bases kita duman? Opo. US military bases. Ani ba kay ni yaon duman nagkukuyan, nagtatrabaho, and yung iba mga nasa construction business. Yung iba naman mga freelancers po ini. So ibig sabihin gari-igwa sinda ki mga sa diring nuro negosyo duman. Opo. Sa Afghanistan. Kumusta yun tabi po, ang kamugtakan ninda duman, RD? well, kung an repatriation, evacuation an sa tuyang pag-uulayan ang DFA, DND
ang kuyan, ang may charge. principal na responsibilidad po diyan. Okay. Sinda po ang nag-handle kan repatriation, kan evacuation kan sa tuyang mga affected OFWs Ini diyaon po- sa Afghanistan. Initabi pa di, RD, ining mga kababayan tang mga Bicolano na yaon duman, na-locate na nindo, mga taga-sain inidigdi sa Bicol? Dahil pa po kita ki specific na addresses kan mga mga identified na Bicolano OFWs. Pero sa ngunya nakikipag-coordinate kita dahil igwa na pong nagabot sa Pilipinas na 35 OFWs. Bini-verify ta po kung igwa na po kita ki Bicolano OFWs na kasabay duman sa 35 para po implementar ta na itong mga dapat na benepisyo. Wara pa po, RD, ning mga kamag-anak or sadiring tao kayo ng mga OFW ang nagdyan sa opisina nindo para mag-coordinate? Kansarong aldaw nga ni, nananawagan ako sa gabos ng mga next of kin. Kung igwa po na kapamilya sinda na yaon sa Afghanistan, ang panawagan ko makipag-coordinar sa satuyang opisina. Pero up to now, wala pong nakikipag-coordinate sa tuya. Baka Opo. mga daraga sultiro ang yaon duman, partner? RD, maapot ko lang tabi, ini bang mga, based sa recording do, ining 24 na OFW yung Bicolano, ano po ini? Ang well-documented or igwa ba digdi yung kabali duman sa mga undocumented Bicolano OFW? Mga active members po ini kan ibig sabihin Dokumentado. igwa po siguro na iba pang Bicolano or OFWs for that matter na mga undocumented na dai sa listahan ng OWA. Kaya siguro RD nagluluwas na 49, 49 ang yaon duman na Bicolano, Pero ba't sa- 24 sa naman ang ganang rehistrado? Correct. Posible. Ah. Posible tabi. Opo. Bading Naputol partner. So, posible tama ito partner Actually, na... partner, maringan ita, day ako nadagos magpa-Afghanistan. Kung day nadagos Plano mo man, partner? kung day nadagos ining programa tang ini, natabang ora mismo, yung ka sa plano ko. Pasiring ka ko tayo Padumang na ko sa sa Afghanistan. Afghanistan. Kaya lang, nagpuuna sa programa ta. Kaya, Pasalamat ka partner. Talagang si Congressman Saldi, sinave niya ang buhay mo. may plano ako duman kang naramang kong grabe ang mga baradilan. Maplano ako duman, magbugta ko ta ki junk shop. Tas sa mga So, mga waste materials, so mga pasisiring bala, sa ng mga tanso, baga duman mga kuyan. RD, yes, apo. ang konfirmado tabi na igong 24 Bicolano OFWs. Ano tabi sa mga asistensya na pwede tabi na Gibuhon. itao kan opisina kan uwa para tabi digdio sa mga pamilyang yaon tabi digdio sa Bicol Region tabi RD? Okay. Pag-abot po ninda digdi, pwede siyang maka-avail ka itong AKAP. Yung yung 10,000 na financial assistance na pigtatao, particularmente duman sa mga affected kan pandemic. And of course, pagka na-displace ka, na-distress ka, ining classification po digdi sa Afghanistan, na-displace po sinda, distress sinda. So, qualified po sinda duman sa AKAP na 10,000. So And yan, of course, so i-assess online man po- giraray po yan RD, online processing man giraray. Yes, online processing. And pigihiling ta kung pwede sindang maglawag naman sa Balik Pinas, Balik Hanap Buhay na 20,000 din. 20,000 ang pigtataw ta naman sa mga active members. So meaning to Big-assist say, na po pwede yan. tabi itong duwa ma-avail kaya ng mga returning OFW. Yes, opo. Dahil ining BPBH kasi ang kuyang kayo ang qualified po digdi na mag-avail yung mga na-displace, yung mga na-distress. So, kung isipon ta, i-analyze ta, ining mga OFW na yaon doon sa Afghanistan, considered as distress, displaced po sila. Okay. Arde, itong mga, duda ta lang, or dahil man kita sigurado, paano kung may undocumented malangad na mga Bicolanong yaon duman? Ano sa mga pamilya kayo, pwede man na magranid dyan sa OWA? Yes, pwede sindang magrani sa OWA pero ang programa tangon yan gabos lang sa mga active members. Pero pagka may mga undocumented, may mga inactive, i-endorse na po yan sa NRCO, yung National Reintegration Program for OFWs. May programa po sinda sa mga undocumented OFWs. And of course, i-endorse naman po yan sa DFA, sa tama igwa man po sindaki separate na program para duman sa mga undocumented OFWs. Okay, malinaw partner. Klarado. RD, may maidugang lang ako kasi igwa kitang sarong
taga Legazpi na naghagad ning tabang digdi RD Tabi. Tas ay na niya nagadaan sa COVID duman sa nasyon kan Kuwait. So it's been 1 month day patabi na uli digdi o sa Bicol region. Dai aram kan pamilya kung ano ang gigibuhon. Ano tabi an abiso mo tabi hali sa OWA kung ano ang pwedeng gibuhon tabi kan pamilya? Okay. Kung po pwede mai kwan sa kuya, maitao an complete name kan OFW and then sa Kuwait siya, host Opo. country. And then yung contact number kan next of Kenya. So kapamilya niya digdi sa Pinas. And papaapudan ko po sa tuyang welfare officer para po makuha may intake sheet po kita diyan para makuha ta ang detalye kan kuyan, and then we have to request for immediate repatriation katong Okay. OFW. So abisuhan ko tabi sa pamilyang naghahagad ning tabang tabi RD kasi nahiling ning dadigdi o ka nakaaging si bulan itong natabangan ta din na OFW na nakauli digdi na may helang. So labian kaugmahan kan pamilya na sa paagigiraray kan programang iniasin sa tabang kan OWA Bicol matabangan an sa indang pamilya. Kaya RD, rest assured tabi na ipaparani ko man giraray dyan sa opisina mo. I mean, lauman mo tabi within this week may madyan sa imo na pamilya kay to tabi nga nagadanan na positibo tabi sa COVID-19. Okay, sige, Action Remy. Saro yan sa mandato tabangan sa to yung may mga problema ng OFWs, kaya gigibong taga-boss para matabangan po sila. Ayan, maraming Talagang salamat. action agad si RD. Correct. RD ba kay gwa kapatabi ni na Sabi duman sa nabasa ko, maurag talaga. Maurag talaga. Ako talaga, buhay na patunay ako na talagang maurag ang regional director kan OWA Sa Bicol. bagay, dahil man akong paliho na Salamat. bakong maurag. Dahil man kitang mga barkadang bako maurag. RD ba kay gwa kapatabi na So iba ko nga ning palihon, sa sobrang urag, medyo makaurag na. medyo makaurag talaga. Sobrang ang sobrang talaga urag. Medyo makaurag naman minsan. Kaya si RD, maurag Tama lang, sana. tama lang. Ayan. Oo. RD, Salamat, ano salamat tabi? sa tiwala. Bakit gwa Salamat katabi sa ning tiwala. abiso sa mga kababayan nyatong Bicolano? Ay, pangapunan giraray, RD. Go ahead po. Ulitin ko giraray sa gabos ng mga kapamilya kung igwa ka mong kapamilya na yaon duman sa Afghanistan, kung po pwede makipag-ugnayan na po sa tuyang opisina diyan po sa 3rd floor kan ANSD building sa Washington Drive. Tangani po ma-assess ta na and ma-implementar ta ang mga benepisyo na dapat na resibihon kaining sa tuyang mga OFWs. Ayun. Okay. Ah. Maraming salamat tabi, Director Henry Miraflor kan OWA Bicol. Mabuhay katabi, pade, RD. Mr. Siram, Diyos, see you Opo. soon. Bye-bye po. Alright, yan mga ka-action si Regional Director Henry Miraflor kan OWA Bicol. Aram mo, ang kagayon ng kan-OWA Regional Director tadigdet sa kan-opisina kan-OWA tadigdet partner, talagang kuyan sinda. Day nagduduwa-duwa na asikasuhon tulos ang kapakanan kan mga kababayan ta sa yun man na parte kan kinaban. Siyempre partner. And kinumpirmar ni Director na 24 Ang OWA na mga partner digdi Bicolano. garuman sa Ako Bicol, katabang na. Kasurog pa. Ayan. Partner! Sa tuyang yan ang mga nakuhatang impormasyon partner sa opisina kan OWA Bicol. Sa sabuyang pagbabalik, may matatawang kita ning asistensya medikal. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang Ora mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapaabda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Kang panahon pag
uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Kanina po nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa Mindanao. Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga, ng tubig, na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilimuan habang kami nabubuhay. Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang ora mismo. Ayan, maray na pagkahapon sa mga kakaantabay pa sana. Good afternoon tabi sa Indo sa mga nagdadawag man na sa Radyo Ragon. Oy, Maray na pagkahapon. basa ka. Basa mo na kita kay Shout mga out ka mensahe dyan. digdi asin shout out, pa-shout out Mary Rose Lita Kadag, Eric Barado nakatutok man, Nixon Panael nakatutok, and syempre si Janeline Reblando, maray na pagkahapon. Si Jessalyn Miraflor, Action Ko Center, maray na hapon, tabi. Sana ako man ansaro sa mga mapili. Okay, sige lang. Si Mary Rose Lita, maray na hapon. And syempre,
Jonah Masinas, partner! Oh! Maray na hapon! Si Bernadette Tolosa Sungkwad. Christina Velasco Albis, maray na hapon po. Jean Mahinay Mata. Maria Cecilia Bihar. Yan. Sherilyn Brier Baral. Mm. Nicole Regala Bilyen, nakatutok. And the rest po na nasa itaas par, Christine Barakel, Josie Labides Mindina, nakatutok Angel man. Maika Romero. Yan. Jonah, si Christine and Nixon. Alright, kadakol pang iba po. maray na Michael pagkahapon. Monsalve. Nakaantabay sa taga Pilar, Sorsogon. Yan, maray na pagkahapon tabi sa Indo. And syempre sa mga nag-aalat na, baka sa rumang kamu sa magana nin 1,000 pesos. Sige. Partner, ngunyan, dire-diretso kita sa satuyang pagtabang. Makakaibahan ta ngunyan si Nanay Lola. Torreda. Yan. Kan barangay Dinagaan, Dinagaan, Legazpi Legazpi City. City. Nanay, maray na pagkahapon. Hello po. Pakilaog lang po tabi din mali. Nanay. Yan. Yan. Hello po, good afternoon sa Ayan. mga abang po kang nyo programa. Ngunyan ko lang nailing sa full face mo. Permita ka nailing naka face Face mask. mask. Ayan. Smiling face pa lang talaga si Nanay Oo. Lola. Smile. Nanay, opo, apot ko lang po. Tano tayaon ka po digdi sa tabang ora mismo. Yan po ako digdita, nagtutubod po ako na magtatabang po ang action ko, kaya digdi po ako, maagad po akong tabang para sa agum ko sa pagpabulong po kang mata niya. Oo. Anong pangaran ni Mr. Salvador Torreda. Si Tatay Salvador. Si Kagawad Kagawad Salvador siya dati. Buboy Tureda. Ayan. Ay, kagawad ko niya. Kagawad. Hanggang Sa ngunyan. Dinagaan. Oo. Matibay pala. Ano po ang helang ni Tatay Salvador? Ang mata po niya, nagapikit-pikit siya, tapos pag ibuka, dapat ang Kakaputan. katutan niya ang mata niya para mabuka naman niya. Pirang taon na po yan tigmamati niya. Almost 2 years na siguro niya. Kaya lang, last April, hindi na niya nakayanan pag nagakayod siya, parang muntik na siyang O ta makakabangga. nag-tricycle ini. Dati siyang Nag-tricycle ini. tricycle driver. Oo, Tapos tricycle. ngunyan, ayan si Oo. Tatay. Dahil na niya ang niya, mata. Kaya na lang siya, nag-decide na lang na magpundo. Paano na po ang pagkabuhay? Sa'yo na ka mo nagkukuan. Nagturo tinda sa gilid kang harong. At least sa oral daw, may igwa man kaming makukuhaan. Pero po ang Pangurado. aki ni Nanay. Apat. Gabos pa nagkaklase. Gabos nagaklase. So, dipisil mo yan, ikaw na sa Ayun. nagkakayod. Ayan, si Tatay. Nakapagpa-check up na po si Tatay. Kaso bago po nakapagpa-check up na siya, diresitahan siya para sa pampatak observation lang muna. Tapos August 25, mabalik po kami. Pipabalik po Opo, kamo. mabalik So, kami ano ni Doc. po ang kahagadan nindo para kay Tatay? Na ngunyan po na napa-check up na nindo siya. Nagagad po kami key assistant siya para po sa pag kang bulong niya, sa maintenance muna kang bulong. Mapagal kaya ang tapos next naman siya check up. Opo. Kaya hindi pa ni Doc kung Siyempre, magastos man yan, partner. Oo. Kaya hindi pa ni Doc kung talaga ang ma-observer mo nang after 1 week. Maiiling Opo. kung ano. So after 1 week, kung kay puhaning operation Oo. sa mata or laser, Oo. iyo Saka po si ito Doc ang pwedeng mangyari kay Ayun. Tatay. Yep. So, yaon po kamo digdi para duman sa Opo, mga posible mga- na pwedeng gibuhon sa mata ni Tatay Ayun Salvador. Opo. So, partners, araw kayo ng sitwasyon, talagang mapagalman talaga na day ka murumuklat. Dahil marian ka itong kuwan, saro yan sa maaasahan malalauman na nagkakayod na tricycle. Diyan lang yan sa likod kan mall dyan sa Legazpi. Pinakainot na mall. Oo. Yaon dyan ang parada niya. Hastang naging barangay konsyal ini partner. Nagsiserbi ini sa barangay. Aktibo na Aktibo. barangay official. Okay. So, nanay, iyan po, nakaabot na po yan sa kaaraman ni Congressman Dati ka ito Saldi. nga ni piga-apudan ko ini si Kagawad Buboy. One call away. Oo, minsan may mga naghahagad advice so mga dai pa nagkakaaki. Saro yan sa mga nag-advise. Advisor pala nila Oo. pag-abot sa mga matibay na Day magtauning nakakaaki pa. idea sa mga dait pa nakakapag produce ning aki. Ayun ay. Ayo. albularyo na. Kung may naghanap duman partner sa inda. Iyan tituro mo. Dahil man, niya ko, may nag-apot sising nga si Bubito. Niya ko, yan ang pinakasikat na albularyo sa dinagaan. Buboy ang sa iya. Buboy pampalayaw Opo. niya. Ate Lola, apo, nakabot na po yan sa kaaraman ni Congressman Saldi. According po sa iya, gabos po na posibleng kan doktor sa mata ni Kuya Salvador, alba ng operation or laser, iyan man ang pagbulong po, sagot po yan kan ako Bicol Party List. Ayun po. Oo.
Kaya po nagpasalamat ako kay Kong Saldi tsaka kay Kong Pido sa dakulaon na pagtabang po. Tas ang unya na panahon, grabe talaga ang pagtios. Kaya pasalamaton po kami na natabangan po kami. Opo. Ngunyan nanay, maluwas ka din sa pinto, dara mo, bitbit mo ang pag-asa na itong mararahay si Kuya Salvador. So kung ano man talaga partner ang magiging mga pangangaipo ni Pading Buboy alias Salvador, yan tatabangan ka na ako Bicol Party Yes, List. partner. Taang kamawatan ni Congressman Saldi as ni Congressman Pido. Sa mga kababayan niya itong nadidipisilan, lalo na mga head of the family. Oo. Lalo na isyaan haligi ng tahanan. Ang kamawatan po kaya ni Congressman Saldi ko as ni Congressman Pido, makatabang as na mabawasan ang problema sa laog kan pamilya. Ayun po. Kaya dahil po ako nagduwa-duwang magdulok, lalo na kay Padina, nagpatabang ako na makagad kami kay asistensya. Opo. So yan po nanay, bit-bit mo ang pag-asa na mararahay si Tatay Salvador. Pero aside ka yan, partner, Igwa pa? igwa pa. Tapos syempre napinjinte sual daw niya, nagpasiring Uy, may siya sorpresa. digdi. Oo. Kaya sisayin niya ako dyan sa gilid. Ayan. Si Princess. Si Princess. Nanay, So- naglaog ka digdi, ang bit-bit mo, bag mo sana. Maluwas ka, may bit-bit ka na, dikit man sa naman. Pero at least, sual daw mo ngunyan. Day ka na zero, ano? Ara mo partner, dahil man yan nasusukol sa diet o dakol. Ang importante partner, udok sa buot. Udok sa buot, asin sutabang na dara. Pasok, Princess! Ayan po nanay, may kape, may dilata, may bagas. Ayan po nanay. Ano po ang mensahe mong giraray tabi nanay sa ako Bicol Party Ipabot List? ko pang papasalamat ko kay Kong Saldi, kay Kong Pido, sa dakulaon na pagtabang sa muya. Asin sama, sunod pa na pagtabang ko. Ayan. So naglalaog ka giraray Ayaw nanay. po, oo. Nagtutubod ka na ako Bicol, katabang na kasurog pa. Oo, dahil sawang pagtabang sa mga nagangaipo. Alright? Yan, mga tugang sarong kababayan ta na Tagaligaspi, ang tinawan na ning asigurasyon ni partner, base naman sa instruction ni Congressman Saldico, na ang anuman na pangangaipo ni Kagawad Salvador Buboy Tureda, kan Barangay Dinagaan, ang tatawanan magkakanigong aksyon, asin katabangan ayuda, kan programang Tabang Ora mismo. Sa samuyang pagbabalik, may matatawan ng tablet, may manggagana ng tablet, ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang Tabang Ora mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa Laguatia Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo nito. Gusto sa inyo po sa atin. Dakula na ang sambuyan ko, mahiling na. Kamo maugma, kamo salamat na ito. Kulang beneficyo. With this blessing, with this
testimonial sa mga sa mga nailin. Mas lalo kami maigos na matawan ako sa tubig na marealisar na matawan ng Bicolano para po maikot we want to focus po and we po aluminang biga vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo. Partner! Oh. Basa muna kita sa nagdadakulan sa tuyang mga viewers, Sige, partner, sa sige. tuyang live. Si Ian De Jones Lorilla, nakatutok partner. Glidel Bustamante, watching and hoping. Jose Lavides Mendina, Pasita Martilian. May mga bago kita viewers, partner. Partner, Minda Runyo Gutierrez, Aha. Angel Maika Romero, yan. mga Jenny yaman Palima, nakatutok partner. Pasita Martilan. Oh, mga bago ini. Jerlan Banga. Justin Sevilla Batas. Jasmine Batas. Ayala. Ayan, Jasmine Sherilyn Ayala. Brier. Ano pa Coral yun? Cagnayo John Paul. Menchi. Jennifer Navarro Montejo. Josie Buati. Si J. Jasper Perez Madrona. Vanessa Briones Bunyon. Si Pasita. Hello, Pasita. Pasita. Tata Minalang. Nexon Tanael.
Cherry Musatalia. Mga bago niya. Grace Apin. Mga bagong parantabay partner, kadakol. Oh. Salamat sa Salamat pagantabay niya. tabi sa Indo, si Ningning Atole. Atole siya partner ta, A-T-O-L-E. Juan Perez, hi Ma'am Rem and Mr. Siram. Hello din. And happy birthday kay Binibining Maria Elena Calleja. Ayan, happy birthday! Birthday ni Mama Nisano. Happy birthday po sa imo. Mami Maria Elena Calleja. Happy birthday! Ayan, happy birthday po. Si Valerie Buena, hi daw din sa imo, Mr. Saram. Pwedeng sunod sa mga oras na ini, tabi, luto na ang pansit. Happy birthday, Mami Nichano. Partner! Igwa kita ko niya na makakaibahan. Ini ang maswerteng tablet winner. Basahon ko sa iyong pangaran. Nakaaging episode. Basahon ko sa iyong Sige. pangaran. Ang bisita ta ko niyan, mga tugang na iba, kundi, kano-ano daw ini ni Jocelyn Arango. Si Michelle Arango. Ayan ka rin na pagkahapon. Michelle, how are you today? Hello po. At naulukon ka? Ay, Michelle! Hello po. Ning ikaw, Michelle. po na, Naugmaw ka? na excite masyado. Tagalumang ka, Michelle, sa barangay Kumapo-Kapo. Opo. Pilar, Sorsogon. Oo, ang lugar kung saan I'll be back ka. Dahil may kurakning na, may tabagwang pa. Kumapo-Kapo, Pilar, Sorsogon. Umahon si Michelle. Kaya pag nakakuha ka, nakanamit ka na kang tabagwang sa kakurakning, ang masasabi mo, pahingi. Sana all. Ayan. Michelle, kumusta man? Ngunya na nailing mo na si Mr. Seram sa personal. Naugmangan po nguray pati po. Tanailing ko po tapos siya po. Pirang taon ka na, Michelle? 18 po, pero magna-19 na po ako sa August 24. May boyfriend na, may agad na. 19 ka pa sa nana, tadakulaong ka na. May boyfriend na? Ayop po. Anong pigkakakan mo, tadakulaong ka? Maluto po, tapos gulay. May boyfriend ka na? Ayop po. Anong pangaran? Randy Longabella. Randy Longabella. Taga saan si Randy? Bayasong po. Bayasong Pilar, Sorsogon. Opo. Ano yan si Randy? Bako man playboy. Dati po. Dati, nagtultol na ngunyan. Sabi niya. Are you sure? According to him. Ano man ang personalities na igwa si pangaran? Randy. Randy. Tana in love ka kay Randy. Mabuot po. Tapos Maray magsup-sup kay Tabagwang. Garo kurak din kun minaupot. Parte. Iya. Di ka po. Di ka po kaya siya nakitang magkaning tabagwa. Hindi man ito mapailing sa imo pa nagkakakaning tabagwa. Ano po na? Nasa ito, tagong na lugar. Kasi nagparam siya na, siya tultul na. Ngunyan, pwede mo man aputon siya kung matultul na talaga siya sa imo. Opo. Iyo da? Amo daw Pero ang po. taon na ka mo ni Randy? Actually po, mag-18 months na kami 18 tomorrow. months. So 1 year sa and aga! 6 Mag-18 months 1 sinda! year and 6 months. Oh, wow! Sa aga! Happy month sa rin sa Indo. May papansit. Bati ano si Randy? Hi Randy! Asawa ko. Happy Anong apo Mansari na in ninong doa? advance. Asawa ko. Asawa. Asawa. Di mo pa nga ni agong asawa na. Boyfriend pa sa nagpagkaya pala, asawa ko. Asawa ko. Yung man ang apo niya sa imo, asawa ko man. Opo. Welcome na siya sa Sarong Nindo. Welcome po, pero minsan na-inktan po ni Mama. Nadadagitan. Iyan si Randy. Yan si Randy. Iyo yan. Opo. Iyo, matibay talaga ang researcher mi dyan sa likod. Stalker yan. Maurag pala talaga. Stalker, researcher, NBI. Pigiling ko si... Pedeya pa. Pigiling ko si Randy, may sakurak din Urago ni ko mapukapo Di ba? Di mo man kaibang ngunyan. Di po. Nata din nag-iba. Maingtan po ni Mama. Maintan ni mama mo. Welcome na kay mama mo. Welcome po. O di bali, anong... Di po pwede Nagladangog itong ngunyan si Randy. Siguro po. Sige daw, anong mensahe mo kay Randy? I love you. I so love much. Sarap pa daw. Dahil lamang kipagduwa-duwa. Dahil banggiton mo sa apuda nindo. Pangaran, dapat. Dahil sa apuda ninda. Adang ugom nindo tabi, mga ka-aksyon. Ang mensahe ni Michelle Arango kay Randy Longabella. Sige daw. Hello po asawa ko. Kung nakikinig ka man or nanonood ka sa Facebook, I just want you to know that I love you so much. Sana all!
partner! Wala kang masabi ko di, pahingi! Ayan, nawala speechless ako, partner. O, sige na, itautan na ang tablet. Ibang klase. Iba. 1 year and 8 months. I just want you to know. 1 year and 6 months. 18 months eh. 12 plus. Pero ang apo na nila, asawa ko. 1 year and 6 months. I just want you to know that I love you so much. Sa bagay, okay man yan na apudan nindang asawa ko. Talangan man Correct. ang apudan partner, sambay ko. Mas maray na yan. Sige, ano ang pagmati na yaon na sa imo ang brand new tablet na regalo ni Congressman Saldico? Ayan, anong Ayan. pagmati? Ayan. Yay, may bago na po akong tablet. Anong mensahe mo kay Anong Congressman pira ka mo Saldi? magturugang palan, Michelle? Pira ka mo Duwa magturog? lang po. Duwa lang. Anong trabaho ni mama mo sa ni papa mo? Si mama po, nag-handicraft po, pero minsan, hindi, wala man po handicraft na pigagibo. Tapos si papa po, ning driver po siya sa bus po as of now. Pero, bako man po, didi ang ruta. Tapos po, Sa inang ruta? putol-putol. Sa Afghanistan? Ning bataan po. Bataan. Pero hanggang Pampanga lang po. So, biyahe niya po. Subira ka mo magilingan ni papa mo. 4 years na po siyang di nagauli. Ayun, na-lockdown duman. 4 years, pero may open communication ka mo. Minsan po, pero minsan po, di man po nagatawag. May iba ng pamilya, si papa nyo? Di ko po aram. Open book partner. Sige. Okay. Mensahe na lang kay Congressman Saldi, kapot mo na sa imong brand new tablet. Congressman Saldico, thank you so much po. Saro po ako sa napili po nindo na matawan po ning tablet. As in, magagamit ko po ining maray sa ko yung pag-eskwela. Lalo na po ngayon nag-eskwela na po ako sa BU. Ayan. Ngunyan duman sa ibang mga kapwa mo man estudyante, i-share mo ano ang mechanics para manggana ng tablet. Sige. So, sa mga nagmamauot man po na manggana po ning tablet arog ko po. So, dahil po nindo paglip nga na i-like and follow yung yung page po ning Action Call Center. Tapos po dahil po nindo paglip nga na mag-comment ning ngaran po nindo, age, address, tas kung din man po kamo nag-eskwela tapos so, dahilan po kung nyata po karapat dapat kamo na mapili na matawan ning tablet. Tapos po so number po nindo. Tapos magtagman po kamo ng 3 or more friends para po mas masaya. Ayan! Bakul man po so aram po na nagtataw po ang Action Call Center ning tablet. Ayan! Para po masaya. Ayan, masayang-masaya si Michelle. Congratulations, Michelle Arango! Partner, may nanggana na! Igualin naman kita mo yung partner ning maswerteng winner ning brand new tablet. Ngunyan na pagkahapon. Mapartner, mapaaram lang ako sa imo. Habang nagbabasa ka kan message kang nanggana, Babayaan mo na naman ako, may partner. dudumanon lang ako. Masahod ka muna. Dahil. Kuha muna ako. Maluwas ka muna ng sama ng loob. Bako. Ano? Kuyan muna ako. Makaturog ka muna. Bako. Power nap. Bako man. Ano? Check upon ko lang kung may tubig ang gripo. I-check mo lang. Oo. Pagbalik mo digdi, magdara ka partner na duwang baduya. Ayaw. And tablet Ikaw muna ang mawala giveaway kaya. winner, siya tabi si Donna May Sulis. Ayan. Winalat ni partner ang pangaran kan winner. Malakaw-lakaw muna siya. Ayaw. Check mo partner, subulos kang tubig. May yaw ka, so instructor ko kang parkour dyan sa luwas. Sige. Pakarayan pagtuwad-tuwad, partner, ha? Alright, mga ka-aksyon, ang sa tuyang winner, ngunya na pagkahapon si Donna May Solis. Ang sa iyang mensahe, magandang gabi po. Magandang gabi, kasubanggi niya kayo dini o mensahe. Kaninyong ngamin, lalong-lalo na po sa mabuot, matinabang na si Congressman Saldico kan ako Bicol Party List. Sa mga mabubuot na staff, host kan Action Call Center. Sa gitna ng pandemya, maraming nangangailangan ng tulong, especially po kaming mga estudyante, lalo na pong online class platform ang aming ginagamit para kami matutot makapagpatuloy ng pag-aaral. Sobrang laki po ng adjustment namin na nararanasan lalo na po kapag hindi sapat ang kagamitang pang-online class. Gaya ng gadgets at mabagal na internet connection. Para po sa akin, ito po ang nakakaapekto sa bawat mag-aaral sa gitna ng online classes. Ako rin po'y humihingi ng kahit anong tulong dahil wala pong sapat na pera ang aming magulang para ipangbili ng bagong cellphone. Solo parent po mama ko, wala po siyang trabaho, kasama ko lang po siya dito sa bahay. Nag-aalaga po siya sa lola kong 91 years old at nakahiga na lamang po.
Angos. Humihingi po ako ng hindi lang po para sa akin, bagkos, pati na rin po sa aking mga kaibigan na nag-aaral rin po at nangangailangan ng tulong. Ayan. Nagbabaka sakali po kami na matulungan rin ninyo. Maraming salamat po sa inyong mabuting handog sa bawat estudyante ng Bicol na nangangailangan ng tablet. Sobrang laking tulong po nito sa amin. Ako po si Donna May Solis, 22 years old, taga Balaugan, Bula, Camarines Sur. Third year college student kan Camarines Sur Polytechnic Colleges. Ako po, simpleng estudyante, nasaro man po ako sa nagmamauot na matauan asin mahandugan. Kan programa nindong nagtatao ag, nagmamakulog kan mga nangangaipo, mauot ko po na matauan ng tablet para po sa pagklase ko. Tadai pong cellphone, pong gamit ngunyan na nagahang din po kaya nin storage na makapag-install kan applications na gagamiton sa online class. Partner, yaw ka na pala, partner. Yaw na. Kumusta man sa sayo mong tubig na pig-check? May bulos. May bulos. May bulos. Oo. Pirang metros man pa nang inabot? Kuyan, tulong metro. Puro olawig, partner. Adi, alawigon. Ipadagos. Lugod man po na nag-aarang man po ako na matawan kan siyang matawan. May liwanag ka pa, partner? Pwede pa? Puro alawig pa ini. Sige. Matawan sa tabang kan programa ninyo. Liwat, Diyos na marinahal daw po kanyo. Kaninyo ngamin. Kaninyo. Lugod, dakol pa po kamong matabangan asin matawan kan blessings na itinatao po ninyo sa mga nangangaipo arog ko. Pagpalain po kayo ng Diyos kung sakaling matabangan o matawan man po ako ng tablet. Dakula ko pong pasasalamat ag dakulang tabang po ini sa pagklase. Diyos mapalos po. Dakulo yung partner. Dakulo. Dakulong. Thank you in advance. Ayan. Hello, Higon. Luya, baby. Ayan, tabi. Dahil ka mo alawig pa ka ni mga 4 pages. Yan ang mensahe si partner sa Afghanistan. Estudyanteng Donna May Soles na winner kan tablet. Taga ano ini partner? Bula, Camarines Bula, Sur. Camarines Sur. Anong ag? Ha? Ag. Kuyan, Sige. Donna may makontak sa imong staff kan Action ko Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na brand new tablet. Tsaka. Oo. Tsaka, okay. Kaya ulat-ulaton mo sana. Ulat-ulaton mo. Alright. Partner, sa satuyang pagbuelta. Ano? Oh. Ano ka? Sa'yo mo baga? Oo. Sabi kay ni Miss Russell. Sa'yo mo baga? Mga ka-action, sa samuyang pagbabalik may makubra ng 5,000. Sinulahan niya kan ko ito. Kukubraw niya ngunyan. Kukubraw niya na ngunyan. 5,000 ngunyan. 1,000 sana manggagana ngunyan sa parapon. Pero may maklaim kitang 5,000. Sunang-gana ka nakalipas. Kaya sa mga nag-aabang dyan, baka ka muna ayun, tabi ang manggana ng 1,000. Dahil sana ka mo magparadit. Dahil ka mo magparadit. May nag-message naman sa kuya. Ano da? Ako ngayon sunang-gana ng 1,000. Dahil pa ngayon ko piga-apudan. Dahil ka mo mag-aadit tabi. Maluyaan ka laban. Yan. Pasaro-saro sa natabi ka mo. Taning dahil ka mo magsurusuan pag-claim digdi. Yan. Alright. May manggagana at sanin. San Ribo kaya ang tabay sa mga kakson. Nabalik pa ang tabang. Ora mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming
pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay kuhan pa na maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig, asin, masasarigan, tubig inumon, huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, ako lang ang pagpasalamat ni ta inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o. Kaya salamat na dakulaon sa ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga, ng tubig, dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa muya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dakulaon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement, dakulaon ang pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Go Online TV. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Balta na kita, partner. Hello, Oy. hello, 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 hello. Ay, may nag-text Sa tuyang ni mga partner. parantabay. May nag-text din. Nangugon mong maray. Sige, basa. Good afternoon po, Mr. Siram and Ate Ganda. Oy, thank you so much. Ako po, si Mindarunyo Gutierrez po. Nakihiram po ako, dagugon mo yun ha? Nakihiram lang po ako ng cellphone para makasali po ako sa Action Ko Party List. May bago ng party list, partner. Action Ko Party List. Ika ang first nominee. Naghihingi lang po ako para po sa maintenance ko
At sa anak ko pong 5 years old, please po, sana po mapili po ako para po sa high blood ko po, please po. O may message siya duman. Sige lang. Actually, may message na siya duman sa kwarta. Nakiram siya ng nakiram cellphone siya. Sige. para maka-interest siya sa Action ko Kapali Party lang List. pangaran mo. Niyaon na duman sa garapon. Pag-aron kayong gabos po tabi. Sige lang. Send your comments, messages. Tanganing bukas pa partner sa tuyang mahiwag ang garapon. Basta ang nagwawagi ay hindi umaayaw. Ang umaayaw ay hindi nagwawagi. Katulad ni Busnico, umayaw na. Wala nang chance manalo. Wala na. Kaya dahil nadagos ang taplakan. Partner! Anong taplakan? Talpakan! Okay. Taga-taplakon kaya partner. Gusto mong tapalakunta ka? May nag-message dyan, ready na daso jeep dyan sa luwas. After interview, ihatod ta si Aimee, diretso na kita makikaon. Jeep na dyan. Kompleto ang plato sa Indo. Pero ang plato sa Indo. Dakol. Idiretso mo na, Mike. Idiretso mo na yan. Ilog mo yan. Sige, pairanin mo pa sa uso niyan. Sabi partner naman, namimiss na kaya ni Remy ang taplakan. Haloy nang dahil nagtataplak. Ay, pag uli ka tatabi, huyo kayo sa kuya. Makakaibanta ko niyan mga ka-aksyon. Maswerteng 5,000 na winner. 5,000. Yan eh. 5,000 winner ta ka nakaagay niya tong episode. Congratulations kay banta ko niyan. Si Binibining Aimee Urdiales, sarong BHW kan Barangay Taplakon, Kamaligalbay. Ayan, congratulations. Hello. Hello po. How are you? Maray man po. Kumusta ka? Maray po, maray. Ning marayon. Grabe talaga. Na-nervous. Si Aimee, so nag-iimbitar partner, namang kita, mabuno siyang manok na nitib. Kaya nagdigdi ka na sa Kundi muya. dahil man kita nagduduman, kaya siya nagdigdi. Ay, ikaw pala si Maswerte ming winner. Nin 5,000. Aimee. Kumusta ka tabi? Maray man po, ma'am. How are you? Inulit, ade. Grabe ang kaugmahan mo ngunyan. Ano si pagmati? Pero may nagko-comment din si Aimee pa, no? Iyo. Kang naapod sa pangaran mo, ano sinamatian mo, Aimee? Napaibi po ako. Napaibi ka sa kaugmahan. Nata ito. Paano po, pambakal na akong bulong kay mama dangan pambakal bugas. Pambakal bulong kay mama mo, pambakal bugas. Na ano si mama mo? Na high blood po yun, tapos ano Di, po, blind gusto na mong po sabi siya. yun, Aimee, Blind. Opo, pag 3 alim mo years digdi na po. Aimee nga na, maapit ka na sa sentro kan Kamalig, babakal ka ng usad na sakong bugas. Opo. Tama Opo. yan. Ano? Actually, partner, tama yan. Pag nangga nakakiaro ka, bumakal ka na nin sarong sakong bugas, tangarig haloy-haloy mo. Para po, panumaan na lang Panuma po. na sa ng problema. Oh. Napabanggit mo si mama mo, buta. Opo, blind na po, 3 taon na po. Ako lang po nag-aasikaso. Pero ka mo magturuga. 7. Tano ta ikaw Nasa Manila po, sinda ubos. So ikaw lang ang nawalat digdi. Sa Taplakon. Opo. Ikaw pero ang akik mo. 5. So aside kang 5 mga aki, pati si mama mo pigas. Pigas-sikaso. Opo. Katabang ko po sa akas kong daraga. Nag-online po siya. Ayo. So Ayan. kumusta ang ano ang pagkakaabalahan mo, tabi? Nag-duty po sa center pag Lunes, Miyerkules. Aside kang pagiging BHW. Turutin naman po ako sa harong. Pagkaon po nung mga nakikaon pong trabador. Para nira-nira nila. Yan. Opo. So may guson ka talaga, giniging mo ang gabos, madiskarte. Opo. Nakabot na ako dyan, partner, sa Taplakon. Taplakon. Lapit ako naman sa Inapista. Kamalig ba ya? Opo. Sumura ng pista dyan sa Indo. April pa po. April pa. Year. May sapuro pa kaan na barangay, so barangay na daing tinampo ka ito. Taluto po. O yan. Daso sa inutan pa. Mabunga. Yan. Kaya na Salvacion o Bilyar na po. Yan. Ubilyar na. Opo. Rayuon ano? Marayo yan. So nagbiyahe ka pa siring talaga digdi, amayon pa. Mga alas 11 po. Pagkatapos mo mag-adigdi, masain ka na. Mabakal ka ng Mauli na bugas? po. Mabakal Mabakal po. mo pa nga ning matapos ang programa mo. Mabakal po magas. Ya pag uli. Mabakal bugas. Tapos bulong po ni mama. Ayan. O, ito mo na, Ito partner. ko na partner. Digdihan ka mo. Yan. Yan. Bilang. 1, 1,000 na yan. hindi, 500. 500. 1,000. 1,500. 2,000. 2,500. 3,000. 3,500. 4,500. 5,000. Yay!
Ano man yan ang masasabi mo ay may kay Congressman Saldico? Maraming Kana ko Bicol salamat Party po List. kay Congressman Saldico at saka kay Pido Garbo. Anong party list? Ako Bicol Party List. Ayan, katabang na. Makatabang na. Kasurog pa. Kasurog. Ayan. Katabang na partner, matabang pa na. Ulay na po akong ano niyan. Mag-umpun pa lang po nung AKB. Dati na po ako. Yan. Talagang padaba mo ang Ako Bicol. Alam po yan ni Sir. Very good talaga. Alam po yan ni Sir. Pero may nakasubaybay Ang siya, taong partner. mapinadaba, bibalikan Kuwan man po ang ako, pagpadaba. ma'am. Talagang kuwan ako san. Loyal na maray. Loyal ako. May picture pa nga ako ni Sir. Alin mo na. Ipakita ko kay Sir. Sinasabi ko sa iyo Loyal eh. po ako. Matagal na hanggang ngayon. Ayan. Alinaog na tulos Yan, partner sa sa una kwarta. pa siguro, tapagbakal yung Pinasiguro na. bugas. Anong ipapa? Yan. Isor! Ayun mo yan. Nahili mo yung partner. Ay! Partner. Nahili mo yan. Ibang klase, partner. Mga kapsyon, iboto. Ganun Numero 10. Kahit po sa Joshua Martinez. Nahili mo? Isa po akong suporta talaga ng AK. Nani mo, rani. Noon pa po, AK. Nahili mo, partner? Oh. 2013 pala yun niya. Luwi na pala niya. Opo, Sir. Ano pa una, ligdi? Ako Bicol ka, May partner. naka-stapler ito, di paipit. Ano, hay na. Nawala na. Sige po, Ganun congratulations. po ako magmahal sa. Congratulations, Aimee, ha? Opo, sir. Pero may nakasubaybay partner Opo. sa programa ta. Kahit po saan po. Maski naman sa Kahit programa po si Ma'am. Ano, sign mo ako na dangog. Sa brigada, sa sa idol. Oh, nahili mo na. Talaga! Dati po, Bumbaradyo. Oh, Ano dati po? sa Bombo Dati sa Bombo, Brigada Idol. Tama. Pagkaaga nagdadangog pa sa ko si Aimee duman. Kahit po saan po mapunta. Ilog mo digdi. Pag po talaga avid fan mo, hindi Yeah. mo siya. Kahit Talagang saan po, sinusunod mo kami. opo, kahit saan po magpunta ng istasyon, nandun po. Ayan. Salamat po, Nanay Aimee. Isa kang the best. Salamat Ganun sa pagbisita, Aimee. And syempre, salamat sa pasalubong mo sa muya. Ayan. May balita ko, may mirindalan May kita dyan. ibos. Ay, ano to? Pinuso. Pinuso. Puso. Ayan, salamat Nanay Aimee. Congratulations, Tabi. As in, sana makatabang talaga Tabi yan sa Indong talaga Pamilya. po. Maraming salamat po talaga. Ay maparapul daw ako, partner, sa masunod duman sa programa ko. Kung sisay paan mga kababayan tang may saray-saray pa kan mga picture ko, parapernalya. Parapernalyas. Sa kasutarpulin ko. Badigwa pang may saray kan tarpulin ko dyan. Ako lang sir, ano meron. Bakit ka naman sa namanggana? Ako lang po. Ngunya naman, mapili kita nin maswerteng kasurapul winner. Ipabuno tayo ni kay Aimee, mahiwagang garapon. Paso! 1,000 pesos 1,000 ini. pesos! Ang gaganahan ko na patal daw! Ni Miyerkules. Sige, Tabi. Yan, dakulong pa nakantabay. Sige. Salamat, Miss Russell. Tadan, uwa-uwaong ko na digdi. Tapapili ta, ipabuno ta ki, kay Aimee. Ate Aimee, musna. Pili, abot mo. Pumili ka Sige, na dyan kung sige. sisayin maswerteng 1,000 pesos winner. Ayan! Ang sa tuyang maswerteng winner! Oy, nakatutok yan mo niyan! 0951 Alat, 0951 180 180 0403. 0403. Siya tabi si 0951 180 0403. Siya tabi si Melody Villanueva. Ayan! Baka gusto ni Melody, video call. Ayan, nagre-ring na partner! Melody Villanueva. Hello kay Catherine Nieva Orjales, nakatutok man. Thank you so much, Action ko, Ma'am Remy and Sir Joshua. Akin niya ito. Ay, wow, talaga? Sa luwas. Ay, tama, Orjales. Maray na hapon! Hello? Maray na hapon po. Melody! Sir, asan po si Melody? Hello? Hello? Yan! Si Nanay Melody po ini? Opo. Melody Villanueva. Nag-ano katabi ko niyan? Uli po, nagluluto, merindalan. Anong pigluluto mo? Merindal na. Anong pigluluto mo? Lugaw po. Lugaw. Lugaw, may bunay, may bunay. Wala po. Tagasain ka, Melody. Taga Bakakay po. Bakakay Albay. Ayan. Anoon mo tabi yan na lugaw, Nanay? Mirindalan. Merindal po sa mga aki. Sa mga aki. So, dahil sa yung bunay. Ano ang sahog? Ano ang sahog kan lugaw? Wala lang po, gagataan. Ginataan na lugaw. May lugaw naman. May asin, may asin. Asukar po. Asukar. May gata. May gata. Garo siya kuhan.
Linanot. Linanot. Sabi ni ate, Aimee. Mm. Okay, pakro. Ngunyan, Melody, piran aki mo? 5 po. 5. Ano ang hanap buhay ni agom mo sa kaika? Ako po naglalaba. Kagum ko po naglilabor. Naglilibor. Maaki na. Maaki na. O, naglilibor na. Libor. Nanay! Nina, may pambakal kanin pamsahog sa lugaw. Pagbakal mo ning pirang training bunay. Nanay! Nanay Melody! Nagpo. Congratulations tabi, nanggana kanin! 1,000 pesos! Nanay! Gana kanin 1,000 pesos sa regalo sa imo kan action ko tabang ura mismo ni Congressman Saldico kan ako Bicol Party List. Salamat po sa action ko asin kay Congressman Saldico. Ayan. Nanay, nagko-comment ka po? Opo. Pero ang basis na? Dakol na po. Ayan. Ay, dakol. Kaya nagbunga na tabi sa imong nagbunga na. paghihirap. Ang umaayaw hindi nagwawagi, ang nawawagi ay umaayaw, ay umaayaw. Nanay Melody, may maapon tabi sa imong staff kan Action ko Center kung paano mo tabi maklaim ang sa imong ginanaan 1,000 pesos. Iyo po. Salamat po. Ayan. Congratulations. Congratulations. Melody Villanueva. Melody Villanueva. Partner, duba naman sa mga kababayan ta na nakaantabay sa tuyang ngunyan, so may mga problema medikal, problema legal, problema sa pamilya, problema sa love life, problema sa mga chismosa, problema sa mga chismoso, problema sa mga libakero, mga pakialamero. Sa mga pastidyong government official, pastidyong barangay official. Sa mga pabayaan na siya kan gobyerno, Correct. anong gigibon, partner? Isumbong nyo sa Action ko Center tabang ora mismo. Yan. Paano yan ang pagsumbong dyan? Pasiring ka mo mga ka-aksyon, digdi sa muyang opisina, digdi sa Action ko Center, digdi sa Embarcadero de Legazpi. Siyempre, sa mga daiman makaabot digdi tabi, pwede ka mong magpaabot kan sa indong mensahe sa muyang official Facebook page, Action ko Center. Ipadaraan sa indong mensahe kung nata kinakaipuhan indo ning tabang. May mga staff tabi kami na maakomodar sa indo, asin mataw sa indo ning tabang. Ayon, klarado, maliwanag. Ayan, si Menchi Maroliano, sabi digdi ni G. Bayaban Berano, pantulo na po ng gana. Jesami Toledo, Michael Monsalve, yan. G. Bayaban, sana all. Wish ko Jenny manggana naman Carduna. ako. Yeah, Jenny Carduna. Catherine Nieva. Ay, si Catherine pala ninyo. Mama da, congratulations. Sabi niya. Si Pam Itilim, Amy Boob. Anong pagaran? Pam Itilim. Amy Boob. Amy Boob. Baka Buemia ini. Buemia, Miliete. Pinaraliktad na. Glidal Bustamante. Sana all nakadubling gana, sabi ni G. Bayaban. Si Sai. Basta nag-comment, nagasunod kang mechanics. Ayos iyan. Ibig sabihin, maswerte. Si Melody da partner. Joanna, nakatutok man. Iyan di Jos Lorilia, nakatutok. Catherine Nieva, Menchi. Okay, partner. Alright. Mga tugang, saro na naman na maugmang pagkahapon, pano po tabi nin aksyon, asin pagtabang, pag-ayuda, pagpaugma sa mga kababayan tang Bicolano. Yan po ang kamautan ni Congressman Saldico na mapagserbihan, matabangan, asin matawan pag-asa ang mga kababayan tang Bicolano. Si Congressman Saldico po ang representante kan ako Bicol Party List, ang pilantropong congressman na may bulawan na puso. Ayan mga ka-aksyon, Miyerkules ngunyan, para mientras tabi kitang mapaaram sa tuyang programa, ta syempre inabot na kita kan sa tuyang oras. Magirilingan liwat kita sa aga, aldawnin, Webes. Kami ang sa indong nakairiba, dengiba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Ako man po sa indong lingkod, syempre pa ang nag-iisang Mr. Siram, Joshua Martinez. Salamat kan sa indong pagantabay. God bless Bicolandia, mapasatuyan Siram. Mabuhay! Maray na pagkahapon mga ka-aksyon, asin, salamat!